Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve sallallahu ve sellem ala Resulillah. Vê carê eke xwe hez kem de behsê teamula pêxemberî kin sallallahu aleyhi ve sellem. Gel wan ew hatîn pirsiyar şer'î dikirîn. Ew pirsiyar dikirîn ka pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem çawa teamul li gel wan dikir û çawa cewaba wan dida. Taban pirsiyarê giringiya xwe hey û sahabiya pirsiyar ji pêxemberî dikirin sallallahu aleyhi ve sellem. û Qur'anê bi me behs kirî ku di gele babeta de pirsiyar ji pêxemberî hatîn kirin sallallahu aleyhi ve sellem. Bo nimûne yeselûneke mâze yunfiqûn derbarey nefiqandinê û sedeqê pirsiyar ji pêxemberî hatî kirin sallallahu aleyhi ve sellem. Yeselûneke anî şehrîl heram pirsiyara heyvê heramet hatîn kirin. Yeselûneke anîl xemrî wel meysir pirsiyara ereqê û qumarê hatî kirin. Ve yeselûneke anîl yetama pirsiyara êtîma hatî kirin. Ve yeselûneke anîl mehîd pirsiyara adê û xwînê jinkayê hatî kirin. Ve yesteftûneke fîn nîsa pirsiyara jinkayê hatî kirin. Vêca wisa gela pirsiyara ji pêxemberî hatîn kirin sallallahu aleyhi ve sellem. Boçî çunkî pirsiyara gela tişt wazih e bin bo mirovî mirov pitir babeta tê digehet. Vêca pêxemberî aleyhi salatu vesselam wisa cewaba wan da ew pirsiyar dikirîn li dîv halewî ew pirsiyar kirî. Hindek cara çend şexsek daên nefsî pirsiyarê dakin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem da ev cewabê cuda bi wan cewab did. Bo nimûne Ebdullah kurê Mes'ûdî got Pêxemberî aleyhi salatu vesselam kîş emel ji hemiya baştir e. Pêxemberî aleyhi salatu vesselam gotê nivêja li wext destpêka wextî. Got dîv da got başiya li gel dêk û bava. Got dîv da got cihad fî sebîlillah. Êkedî pirsiyar ji pêxemberî kir sallallahu aleyhi ve sellem gotê kîş emel ji hemiya baştir e. Gotê baweriya bi Xwedê û pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Gotê dîv da gotê hec. Êkedî gotê kîş emel ji hemiya baştir e. Pêxemberî aleyhi salatu vesselam gotê gele rojiya bigire. Vêca wisa pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem sehd kirê ew ê pirsiyar kirî ka kîş emel gunca ye li gel wî ew dê şêtkid bûyî baş e da wê cewabê ditê. Çunka heke bêjit êkî filan emel baş e û dizant ew nakit ma bû çi ye? Dê bêjit ewa bûyî baş. Vêca cewab diguhorî pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Hindeka pirsiyara cîhadê jê kir gotê kîş cîhad ji hemiya baştir e? Pêxemberî aleyhi salatu vesselam gotê ew ê bi nefsa xwe û bi malê xwe jî biçit cîhadê li gel muşrika bikit. Wextê Ayşe pirsiyar jê kirî gotî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem baştirîn cîhad kîş ke? Pêxemberî aleyhi salatu vesselam gotî cîhada jinka nîne cîhad bo jinka ku şerî bikin. Hema ew hecê bikin bi wan wekî cîhadê ye. Çunku jinek ku şîrî hilgirt û sîleh hilgirt ne wekî zelama. Ev e gel jinka naguncit. Vêca Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem çend cewabek dan herêkê ka li gel kê diguncit. Yan wextên de ka wan wesiyetek ji pêxemberî xwastiban sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxemberî aleyhi salatu vesselam ne sehd kirê ka çi tişt hemiya bi xêrtir e. Da sehkete ka ew mihtacî çi ye da wesiyetek wî tiştî li wî kit. Mesela ê ka digot Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem wesiyetekê li min bike. Pêxemberî aleyhi salatu vesselam gotê êciz nebe. Yani ew tiştê êcizî dibêjit te bike û wan sebeba neke ew xwaz di êcizî ew torebînê tu bi qeherî. Yani wextê tu qeherî wî ka dê qehera te û torebîna te bêjite çi wan tişta neke. Çend careka dubare kir Pêxemberî aleyhi salatu vesselam her ev tişta got. Êkedî carekê hat got Pêxemberî sallallahu aleyhi vesselam wasiyetekê li min bike. Pêxemberî aleyhi salatu vesselam gotê aleyke bi teqwallah. Da çit seferekê got ez diçim seferê tu çi wasiyetê li min bikî got teqwa Xwedê bike. Sekê Pêxemberî sallallahu aleyhi vesselam boçî negot yêdî teqwa Xwedê bike. Diyar e ew êciz dibî. Bo wî êcizî goncaye bêjte êciz nebe. Bo vî teqwa Xwedê giring e çunkî diçit bajarê xerîbiya wextê biçit cihê xerîbiya pitir hest bi dîrbîne ji miletî û miletiyê xwe dikit vêca xeletiya dikit Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem teqwa Xwedê bike. Wextê tu çî ser cihek bilind bêje Allahu Ekber. Da mirov mexrûr nebin mirov zan Xwedê ji mirovî bilindtir e û meztir e. Vêca ew sakeyekê mirovî xwest mirov wasiyetekê lê bikit mirov seh kit wez'ê wî. Bo nimûne yek hat Gota wasiyetekê li min bike, tu bêjî wellahî cigare gelek xirab in, çi cigare nakeşe û tu zanî ew cigare nakeştî, çi wasiyet e? Mesela tu zanî gel dayba xirab e, bêjî gel dayba xwe xirab nebe. Hewsa mirov wê bêje ew guncayî bid bo halê wî yan wî teqsîrî tê da hey. Yan hende cihada pirsiyar ji pêxemberî dikirin sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxemberî aleyhi salatu ve selam eger dîtiba cewabê zehmet e bo wî, cewab neda. Wekî wî gotî. Mesela Peyxemberî sallallahu aleyhi ve sellem xutbek xwend, got Eyyuhan nas, qed faradallahu aleykumul hecce got gelî xelkê Xwedê Teala heca ser we ferz kirî, vêca hecê bikin. Yekê pirsyar kir, got Peyxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ekulle amîn? Got her sal ferz e, yanî yekî pare bi lazim e her sal biçit. Peyxemberî aleyhi salatu vesselam xwe bêdeng kir, cab neda. Heta wî sê cara gotî Peyxemberî sallallahu aleyhi ve sellem got ya Resulullah Her sal ferza mirov biçit, cevab neda. Cayê her got her sal ferza mirov biçit. Peygamberî aleyhi salatu vesselam got hekem got ba belê da ferz lazim her sal çûba. Yani ixtê dizanî ba cabek bo yekî zehmet e ew cabe nedayê. Ya bi sanehî ew bûyît helbijart hindî dirist dibit. Peygamberî aleyhi salatu vesselam got hekem got ba her sal da wacibit û we nediçayên her sal biçit. Zehmet e. Û Peygamberî sallallahu aleyhi vesselam hinde careke pisyar jî hat ba kirin Pisyarek ne bi feyde ba, da çi caba pisyarê nedda, da cabek dî dit feydê wî tê de bit. Mesela hindek hatin pisyara heyvê kirin, yeselûneke anil ehille. Xwedê got hindek tin pisyara heyvê dikin, yanî bo çi mesela heyv qews e, paşî gurovir dibit, ê ma çi feyde dide? Merabbe bit, an lakêşe bit, çi feyde me dide? Em bizan bo çi wisan e. Xwedê Teala cevabek dirist got. Got yeselûneke anil ehilleti qul hiye mewaqîtu linnasi vel hec. Got Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem pisyara heyvê ji te dikin. Yani ka hecmê bû çi wisane. Bêje wana ku feydê heyvê bo tewqîtê baş e mirov zan kengî çi wext e, kengî wextê hec ye, kengî çi wextê sal e, wextê heyv li kîrê bit. Yani ev xwe pisyara ne ev e bî. Bes pisyaran bê feyde bî, eve feyde bî. Çunku feydeyê di heyvê de tu bizanî bi ronayê baş e, can e, tewqîta kengî çi wext e. Ev cabe de heke bixwe mema çi eleqe dibe? Gurovir bit an mustetîl bit an musellis bit. Bû çî gurovir e? Vêca ew cabet dan ew ê tu mifa tê de bin. Yan wextê yekî gotî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem mete sa'a gotî kengî qiyamet e? Ev xwe çi feyde dide tu bizanî kengî qiyamet e. Feydeyê tu de tu xwe bo hazir bikî. Em hemî dizanin em dê mirin. Bes ma em bizanin kengî an ne kengî dê çi feyde li me kit heke me xwe hazir nekiribit. Vêca Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotê te çi hazir kiriye bo qiyametê? Ev xwe cewaba pisyara wî cuda bî, cewaba Pêxemberî cuda bî sallallahu aleyhi ve sellem. Bes yanî nîşa did pisyara wî tiştî bike ew mifa tê de bit. Yanî ez çi hazir bikim bo qiyametê baş e. Hema tu zanî kengê qiyametê de çi feyde de hebit. Boçî çinkî yê emelî nekit hema her nakit. Çinku bi xwe esıl da qiyameta me hemiya nêzîk e. Noke kî bîst ez vê dersê xilas kim. Çi bide ez bimirim. Çi bide em negin xilas kin. Mena wê hema hesêb ke ta zanî. Bes şert e mirov emelî pê bikit. Yan yekî got Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem heke ez çûm biheştê. Heştê li wêrê hene? Gotê heke tu çûyî û te hez kir tu biçî ser heştira û tu heştira bidê Xwedê dide te. Hebin an nebin bû çi ye? Ma heke tu neçî? An biçin jî heke te neviya? Şert wêrê ye. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotê heke tu çûyî wêrê û li wêrê te viya dê Xwedê dide te. Û Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem hinde cara eke yekê pisyarek jê kiriba da seh kitê heke Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem zanî be û mihtacî tiştek diye daş pisyara wî pitir cewaba wî did. Çunku dizanî di her mihtac bi dive. Bo nimûne hindeka pisyar ji Pêxemberî kir sallallahu aleyhi ve sellem gotê em diçin behrê sefîne em diçin behrê de û em piçek avê gel xwe dibin. Heke em destnivêj bi avê bigirin em dê têhnî bin. Yani dê ava me xilas bit, behrê ji sîr em neşên vexwin. Yani ka dirist e em destnivêjê bi ava behrê bigirin an ne? Heke ava me xilas em destnivêjê bi ava behrê bigirin dirist e an ne? Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem du cewab gotin. Ev xwe yek pirsyar kir. Got destnivêj bi ava behrê dirist e. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotê avaya paqij e. Yani dirist e destnivêjê bigirin û got mirarê tu jî helal in. Yani masiyeke dibîn derê bi xwe dirist e. Ev xwe pirsyara mirara nekire, pirsyara masiya nekire. Bes zanî madem diçin behrê de her rojek mihtacî pisyarê jî bin. Çi bi cayê dibên pisyara masiyê jî bikin. Hema ji nûke cewayê bû got. Berî pisyar bikin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hekîm bî. Zanî tên dê mihtac bin. Yan hinde ca pisyar ji pêxemberî hat bakirin sallallahu aleyhi ve sellem. Eger tiştek bo yekî newazih biba, pisyarek dî kiriba, pêxemberî aleyhi salatu ve sellem nedigot min cewab da û xilas. Kes çi tiştê dî nebêjit. Na, hêj bûyê rond kir, bûyê hêj te aşkira dikir. Êkî pirsyar ji pêxemberî kir, sallallahu aleyhi ve sellem. Wextê pêxemberî aleyhi salatu ve sellem gotê her keseke temen mîthqal zerreyekê dilê wî de mezinatî hebit xwe mezin bikit naçit biheştê. Êkî got pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotê pa zelam hez dikit cilkê wî can bin û. Pêlavayî can bit, bejnayî taze bit û ev ji tekebur û mezinatî ye. Pêxemberî aleyhî selatu weselam bes got bayê ne dirist bî. Her cirkê mirovî can bit. Pêxemberî aleyhî selatu weselam bo wî zêdetir jî got û cewabek dî jî got û qaîdek bo wî deyna. Gotê Înne Allahe cemîlun yuhibbul cemal. Got Xwedê Teala can e hez caniyê dikit. Yani ev cewaba wî çû. Dirist e mirov xwe can kit. Paşê dî da Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem got mezinî ew e tu heqê qebîl nekî û xelkî kêm bikî. Mesela êk mela hezir bikit xelk hemî şwî kêmtir in çunku mela. Na. Êk bi emre hezir bikit yê şwî biçîktir hemî menzîleta wan ji şewî kêmtir e. Ev e şwî qedirtir in. Na. Yani yekî şehade bit yê dî ji xwe kêmtir bibînin. Na. Vêca seke qaîde bû got êdî dê zanit. Heta heta ew dê zanit çi tişt mezin ye, çi tişt xwe mezin kirine û çi tişt nexwe mezin kirine. Ev xwe cewaba wî pisyara wî ne bes ev e bî. Pisyara wî yadî bî. Ka cilke cilik canî mezinî an ne? Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem cewaba wî da û zêdetir jî. Bila yadî mîn bo caret bê de dirêj nebit çunkî ew hewlê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem li gel ew pisyar dikirîn piçekê dirêj e. Da her car kurd bit. Velhamdülillahi Rabbil alemin.